Li xb'een hu li kixtz'iib'a li San Pedro. Capítulo 1. Laa'in laj Pedro, laa'in lix apóstol li Ka̱cua' Jesucristo. Yo̱quin chi tz'i̱bac e̱riq'uin la̱ex li xejeq'ui e̱rib sa' li junju̱nk chi na'ajej. Yal numec' yo̱quex xban nak ma̱cua' e̱tenamit li cuanquex cui'. La̱ex li cuanquex sa' xcue̱nt Ponto ut sa' xcue̱nt Galacia ut Capadocia, jo' ajcui' li cuanquex sa' xcue̱nt Asia ut Bitinia. Ac najter k'e cutan qui-ala chak sa' xch'o̱l li Dios Acuabej nak la̱exak li sic'bil e̱ru xban. Santobresinbilakex chic xban li Santil Musik'ej re nak tex-abi̱nk ut texpa̱ba̱nk chiru li Jesucristo. Cuybilak chic le̱ ma̱c xban xquiq'uel li Jesucristo. Ut chicua̱nk taxak chi nabal li rusilal li Dios e̱riq'uin ut li tuktu̱quilal sa' e̱ya̱nk. Lok'oninbil taxak li Dios Acuabej, lix Yucua' li Ka̱cua' Jesucristo. Sa' xc'aba' lix nimal ruxta̱n, coyo'la cui'chic xca' cua xban nak li Jesucristo quicuacli cui'chic chi yo'yo sa' xya̱nkeb li camenak. Nakayo'oni li ac' yu'am li ma̱c'a' roso'jic. Yo̱co chixyo'oninquil li kama̱tan li tixq'ue ke li Dios. Li ma̱tan a'in inc'a' nalaj inc'a' na-oso'. C'u̱lanbil sa' choxa. Aran ma̱c'a' ta̱muxuk ru ut ma̱jaruj ta̱osok'. Xban nak nocopa̱ban, li Dios li k'axal nim xcuanquil nocoril chi junelic re nak tocolek'. Li colba-ib a'in ta̱c'utbesi̱k chi tz'akal re ru sa' roso'jic li cutan. Usta te̱c'ul nabal pa̱y ru li raylal re xyalbal rix le̱ pa̱ba̱l sa' ruchich'och' a'in, chisahok' sa' le̱ ch'o̱l xban nak ac colbilex chic. Tento nak ta̱yalek' rix le̱ pa̱ba̱l re nak ta̱c'utu̱nk ma tz'akal re ru. Li pa̱ba̱l k'axal cui'chic lok' chiru li oro li na-oso'. Li oro nanumsi̱c sa' xam re rilbal ma cha̱bil. Jo'can ajcui' nak tento xyalbal rix le̱ pa̱ba̱l ma tz'akal re ru. Cui tz'akal re ru le̱ pa̱ba̱l, tex-oxlok'i̱k ut ta̱nima̱k e̱ru ut ta̱q'uehek' e̱lok'al nak tixc'utbesi cui'chic rib li Jesucristo. Nequera li Cristo usta inc'a' nequeril ru. Nequepa̱b li Cristo usta inc'a' e̱rilom ru. K'axal cui'chic numtajenak xsahil sa' e̱ch'o̱l chixpa̱banquil. Ut inc'a' nequetau junak a̱tin re xch'olobanquil lix sahil e̱ch'o̱l xban nak k'axal lok'. Ut lix k'ajca̱munquil le̱ pa̱ba̱l, a'an le̱ colbal. Eb li profeta junxilaj que'xch'olob chak xya̱lal li usilal a'in q'uebil e̱re. Que'xtz'il rix ut que'patz'oc chirix li colba-ib a'in. Eb li profeta que'xye resil li raylal tixc'ul li Cristo ut lix nimal xlok'al li ta̱c'utbesi̱k mokon. Que'xq'ue xch'o̱l chixsiq'uinquil ani tz'akal li Cristo. Que'xsic' xya̱lal jok'e ut k'a'ru chi cutanquil ta̱c'ulma̱nk li yo̱ chi c'utbesi̱c chiruheb xban li Santil Musik'ej. Li k'a'ru quixc'utbesi chak li Dios chiruheb li profeta junxil, inc'a' ta̱c'ulma̱nk nak toj cuanqueb a'an. Ta̱c'ulma̱nk ban sa' li cutan nak cuankex la̱ex. Eb li profeta que'xch'olob cheru lix ya̱lal a'in li quic'ute' chak chiruheb xban li Santil Musik'ej li taklanbil chak xban li Dios. Ut eb li ángel que'raj ajcui' raj xtaubal ru chixjunil li c'a'ak re ru a'in. Xban nak yo̱quex chiroybeninquil le̱ k'ajca̱munquil, chi ak ru le̱ c'a'ux, chi cua̱nk chi tuktu le̱ ch'o̱l ut chi anchal le̱ ch'o̱l chiroybeni li usilal li tixq'ue e̱re li Jesucristo nak tixc'utbesi cui'chic rib. Chex-abi̱nk chiru li Dios xban nak la̱ex ralal xc'ajol. Me̱ba̱nu chic li nequerahi ru junxil nak toj ma̱ji' nequenau lix ya̱lal. Aban ti̱cak taxak le̱ ch'o̱l ut cha̱bilak taxak le̱ yehom e̱ba̱nuhom xban nak ti̱c xch'o̱l li Dios li quisic'oc e̱ru cho'q ralal xc'ajol. Jo' tz'i̱banbil retalil sa' li Santil Hu. Santakex la̱ex xban nak santin la̱in. La̱ex nequeye, at inyucua' re li Dios nak nequextijoc. Ut li Dios natz'iloc a̱tin chirix li junju̱nk a' yal chanru lix yehom xba̱nuhom. A'an inc'a' naxsiq'ueb ru jun xiquic ban naxba̱nu. Jo'can nak chexucuak ru li Dios junelic, a' yal jo' najtil texcua̱nk sa' li ruchich'och' a'in. La̱ex nequenau nak xban li Dios colbilex chic chiru li jo' ma̱jo'il na'leb li quilaje'xc'ut chak cheru le̱ xe'to̱nil yucua'. Moco colbilex ta riq'uin c'a'ak re ru na'oso' jo' li oro ut li plata. Colbilex ban riq'uin xlok'laj quiq'uel li Cristo. Li Cristo, a'an li quixmayeja rib chiru li Dios Acuabej. jo' jun li karneer namayejaak chi maak'a' reek' ut chi maak'a' xpaltil. Relik chi yaal naq toj maji' nayoob'tesiik chaq li ruuchich'och', ak ch'olch'o chiru li Dios naq li Cristo sik'b'il ru ut xaqab'anb'il re taakamq. Ut anaqwan xwulak xq'ehil naq li Cristo xk'utb'esi rib' xb'aan eeraab'al laa'ex. Sa' xk'ab'a' li Cristo yooqex chixpaab'ankil li Dios, li kiwaklesink wi' chik re li Cristo chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq ut kixk'e xloq'al. Jo'kan naq xepaab' ut ka'ajwi' rik'in li Dios nekexyo'onin. Sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej ch'ajob'resinb'il lee raam rik'in naq nekepaab' li tz'aqal yaal. Rik'in a'in naru teeraheb' li hermaan ut ink'a' teera eerib' chi yal xkab' rix eech'ool, teera b'an eerib' chi tz'aqal. Laa'ex yo'lajenaqex chik xka'wa chi ak' chik lee yu'am. Li yu'am a'in maawa' xk'ehom lee na' eeyuwa'. Li yu'am a'an na'oso'. Ab'an li ak' yu'am natawman rik'in xpaab'ankil raatin li Dios yo'yo ut wan chi junelik. Sa' li Santil Hu tz'iib'anb'il reetalil chi jo'ka'in. Lix yu'am li cristian sa' ruchich'och' chanchan li pim, nachakik ut na'oso' ut lix lok'al chanchan ratz'um li pim. Nachakik, nat'ane' ut na'oso'. Ab'an li raatin li Dios a'an cuan chi junelik ut li aatin a'in a'an resil li kolb'a-ib li yeebil chaq eere. Primera Pedro capítulo 2. Xb'aan naq ak' chik lee yu'am, cheresihaq sa' lee ch'ool chixjunil li maa'usilal. Mexb'alaq'ik chik, teekanab' li ka'pak'al u, mexkaqalin chik ut teekanab' ajwi' li yoob'ank aatin. Li k'uula'al naq toj nayo'la naraj ru tu'uk. Us raj naq jo'kano taxaq laa'o rik'in raatin li Dios, taqaj taxaq ru xtzolb'al raatin li Dios xb'aan naq a'an li tz'aqal yaal. Tookawuuq taxaq sa' li qapaab'aal ut tz'aqalaqo taxaq chiru li Dios re naq tookole'q. Wi yookex chixb'aanunkil a'in, ak nekenaw naq li Qaawa' chaab'il. Chalqex rik'in li Cristo, li yo'yo chi junelik. Eb' li kristiaan ke'xtz'eqtaana li Jesucristo li q'axal loq' li sik'b'il ru xb'aan li Dios chixk'eeb'al qayu'am. Li Jesucristo xaqab'anb'il xb'aan li Dios chi k'anjelak jo' jun nimla pek q'axal chaab'il li na'ok cho'q xxe' li kab'. Ut laa'ex chanchanex li kok' pek li na'ok sa' li tz'ak. Xb'aan li rusilal li Jesucristo naru texk'anjelaq chiru li Dios jo'eb' laj tij li neke'mayejak chiru li Dios. Li mayej li q'axal loq' a'an naq teeq'axtesi eerib' sa' ruq' li Dios ut lee mayej nak'ule' xb'aan li Dios sa' xk'ab'a' li Jesucristo. Tz'iib'anb'il reetalil sa' li Santil Hu li kixye li Dios chirix li Cristo naq kixye chi jo'ka'in. Laa'in xinsik' ru laj kolonel jo' naq laj tz'ak naxsik' ru li chaab'il pek cho'q xe' li kab'l. Xinsik' ru cho'q xe' lee paab'aal li ani taapaab'anq re ink'a' taach'inanq xch'ool. Q'axal loq' li Cristo cho'q eere laa'ex li ak xexpaab'an. Ab'anan cho'q reheb' li maji' neke'paab'an, maak'a' na'ok wi'. Tz'iib'anb'il reetalil sa' li Santil Hu chi jo'ka'in. Li pek li kintz'eqtaanaak xb'aaneb' laj kab'lanel, a'an li pek li q'axal chaab'il li kik'ehe' cho'q xuk li kab'. Ut tz'iib'anb'il ajwi' sa' li Santil Hu chi jo'ka'in. A'an ut li pek li ke'xtich wi' li roqeb', a'an li pek li nat'anok. Li kristiaan li neke'xtich roqeb' chiru, a'aneb' laj q'etol raatin li Dios. Ak ch'olch'o naq te'xk'ul lix tojb'al lix maak xb'aan naq neke'xtz'eqtaana li Cristo. Laa'ex sik'b'il eeru xb'aan li Dios. Sik'b'il eeru chi k'anjelak chiru li Dios jo' naq neke'k'anjelak laj tij. Laa'ex lix tenamit li Dios ut santob'resinb'ilex. Laa'ex chik ralal xk'ajol li Dios. Sik'b'il eeru chixyeeb'al resil lix nimal xwankilal li Dios. Li Dios kexrisi sa' xq'oqyinal ru li maak ut anaqwan wankex chik sa' xkutan xsaqen. Junxil maawa'ex ralal xk'ajol li Dios, ab'an anaqwan laa'ex chik ralal xk'ajol. Junxil ink'a' nekenaw lix nimal ruxtaan li Dios, ab'an anaqwan nekenaw chik. Ex inhermaan, raarokex inb'aan, laa'ex yal numelex arin sa' ruchich'och'. Laa'in nintz'aama cheru naq meeb'aanu chik li maa'usilal li nekeb'aanu chaq junxil xb'aan naq a'an ka'ajwi' xpo'b'al ru lee k'a'uxl naxb'aanu. Chaab'ilaq taxaq lee na'leb' chiruheb' li maji' neke'paab'an, us ta yookeb' chixyeeb'al naq ink'a' us lee na'leb', ab'an wi teeb'aanu li us, Te'xk'e reetal ut te'xnima xloq'al li Dios naq ta̱cuulak xk'ehil li rakba a̱tin. Sa' xk'ab'a' li Cristo, chepa̱bak chixjunileb li chak'rab q'uebil xbaneb li cui̱nk li neque'taklan sa' e̱be̱n. Chexpa̱ba̱nk chiru li acuabej xban nak a'an cuan sa' xcuanquil. Ut chexpa̱ba̱nk ajcui' chiruheb li taklanbileb xban li acuabej chi rakoc a̱tin sa' xbe̱neb li neque'xsic' xma̱c ut re ajcui' nak te'xq'ue xlok'al li cha̱bileb xna'leb. Li Dios naraj nak texcua̱nk sa' xya̱lal, nak te'ril le̱ ti̱quilal li inc'a' useb xna'leb ut li inc'a' neque'xnau xya̱lal, inc'a' chic te'a̱tinak che̱rix. Libre chic cua̱nkex. Abanan moco xban ta nak libre chic cua̱nkex nak tex-oc chixba̱nunquil li ma̱usilal. Cheq'uehak ban e̱ch'o̱l chi c'anjelac chiru li Dios. La̱ex aj pa̱banel, chera e̱rib cheribil e̱rib. Chexucuak ru li Ka̱cua' Dios. Cheoxlok'i le̱ ras e̱ri̱tz'in ut cheq'uehak xlok'al li acuabej. Ex aj c'anjel, chex-abi̱nk chiruheb le̱ patrón ut cheoxlok'iheb. Moco ca'aj ta cui' chiruheb li tu̱laneb, chex-abi̱nk ajcui' chiruheb li josk' aj patrón. Cui nequec'ul junak raylal chi ma̱c'a' e̱ma̱c, osobtesinbilakex cui nequecuy xban nak yo̱kex chixpa̱banquil li Dios. Cui nequexsaq'ue' xban nak xesic' e̱ma̱c ut nequecuy xnumsinquil, ma̱c'a' xlok'al a'an. Abanan cui nequec'ul li raylal riq'uin xba̱nunquil li us ut nequecuy, a'an lok' chiru li Dios. Li Dios naraj nak te̱ba̱nu jo' quixba̱nu li Cristo. Li Cristo quixc'ul li raylal sa' e̱c'aba' la̱ex. A'an quic'amoc be che̱ru re nak la̱ex te̱cuy ajcui' xnumsinquil li raylal. Li Cristo ma̱c'a' xma̱c ut ma̱ jun sut quibalak'in. Nak quihobe' li Cristo, inc'a' quixsume ru. Ut nak yo̱ chixc'ulbal li raylal, ma̱c'a' quixye. Inc'a' quixmajecuaheb. Quixk'axtesi ban rib sa' ruk' li Dios li narakoc a̱tin sa' ti̱quilal. Relic chi ya̱l nak li Cristo, a'an li quixc'ul li raylal nak quicam chiru li cruz re xtojbal rix li kama̱c la̱o. A'an aj e nak quicam re nak inc'a' chic texma̱cobk, texcua̱nk ban sa' ti̱quilal. Li Cristo quixc'ul li yoq'uec' sa' kac'aba' la̱o aj ma̱c. Ut riq'uin li raylal li quixc'ul, xe'xq'uirtesi̱c. La̱ex sachso̱quex sa' le̱ ma̱c nak quexcuan chak. Chanchanex li carner sachenak li nacha'cha'i rib yalak bar chi ma̱c'a' aj ilol re. Aban anakcuan xexchal cui'chic riq'uin li Cristo ut a'an chic ta̱ilok e̱re. Primera Pedro capítulo 3. La̱ex ixakilbej, chexabi̱nk chiru le̱ be̱lom. Cui cuanqueb li be̱lomej li inc'a' neque'xpa̱b li ra̱tin li Dios, a'an te'xq'ue retal le̱ cha̱bilal ut te'xpa̱b ajcui' li Dios eb a'an. K'axal us xc'utbal li cha̱bilal chiru xch'olobanquil xya̱lal riq'uin a̱tin. Ma̱re te'pa̱ba̱nk le̱ be̱lom nak te'xq'ue retal nak nequex-oxlok'iheb ut cha̱bil e̱na'leb. Mixic e̱ch'o̱l riq'uin xtikibanquil e̱rib. Me̱sic' le̱ ch'ina'usal yal riq'uin xcha̱bilal e̱rak'. Li tz'akal ch'ina'usal ma̱cua' riq'uin xyi̱banquil le̱ rismal chi k'axal ch'ina'us chi moco riq'uin rocsinquil li oro. Li tz'akal xch'ina'usal li junju̱nk, a'an lix ti̱quilal xch'o̱l ut lix tu̱lanil. A'an inc'a' na'oso'. Li ti̱quil ch'o̱lej ut li tu̱lanil, a'aneb li k'axal lok' chiru li Dios. Jo'can ajcui' que'xba̱nu chak li cha̱bil ixk li que'xpa̱b li Dios najter. Que'xsic' lix ch'ina'usal riq'uin li tuktu̱quilal ut li tu̱lanil. Ut eb li ixk a'an que'abin ajcui' chiruheb lix be̱lom ut que'x-oxlok'iheb. Ut jo'can ajcui' quixba̱nu lix Sara. Qui'abin chiru laj Abraham lix be̱lom ut quixye kawa' Abraham re xban nak quix-oxlok'i. Jo'can ajcui' la̱ex, cui te̱ba̱nu li usilal ut inc'a' texxucuak, la̱ex ajcui' jo' li ralal xc'ajol lix Sara. Ut la̱ex be̱lomej, chexcua̱nk sa' xya̱lal riq'uineb le̱ rixakil. Che'oxlok'iheb. La̱ex nequenau nak eb li ixk uneb xch'o̱l ut ma̱c'a'eb xmetz'e̱u jo' eb li cui̱nk. La̱ex te̱c'ul e̱ma̱tan xban rusilal li Dios. Jo'can ajcui' eb li ixk te'xc'ul ajcui' lix ma̱taneb. Ut li ma̱tan li te̱c'ul, a'an li yu'am chi junelic cui te̱ba̱nu a'in. Ma̱c'a' ta̱ch'a'ajqui̱nk e̱re nak textijok. Ut tinye ajcui' e̱re,. Chexwanq chejunilex chi junajaq le̱ ch'o̱l ut chi junajaq le̱ c'a'ux. Cherahak e̱rib chiribil e̱rib, chetok'oba e̱ru cheribil e̱rib ut k'unak le̱ ch'o̱l. Nak te'xba̱nu ma̱usilal e̱re, inc'a' te̱sume ru riq'uin ma̱usilal. Nak texhobek', me̱sume ru riq'uin hoboc. Cheba̱nuhak ban usilal reheb li neque'ba̱nun ma̱usilal e̱re. La̱ex bokbilex chak xban li Dios re nak te̱re̱chani le̱ rosobtesinquil. Jo'ca'in naxye sa' li Santil Hu. Li ani ta̱raj cua̱nc chi sa sa' xch'o̱l re xnumsinquileb li cutan sa' xya̱lal, inc'a' ta̱a̱tinak riq'uin yibru aj a̱tin chi moco ta̱tic'ti'ik. Jo'can nak checanabak xba̱nunquil li inc'a' us. Cheba̱nuhak ban li us jo' naraj li Dios. Ut cheq'uehak e̱ch'o̱l chi cua̱nc sa' tuktu̱quil usilal ut inc'a' chic texpletik. Li Ka̱cua' Dios narileb li ti̱queb xch'o̱l ut junelic narabiheb nak neque'tijoc. Abanan yo̱ xjosk'il li Ka̱cua' sa' xbe̱neb li neque'ba̱nun re li ma̱usilal. Ma cuan ta bi' junak ta̱rahobtesi̱nk e̱re cui nequeyal e̱k'e chixba̱nunquil li us? Abanan, cui cuan junak ta̱rahobtesi̱nk e̱re xban nak yo̱quex chixba̱nunquil li usilal, osobtesinbilakex xban li Dios. Me'xucuaheb ru li te'rahobtesi̱nk e̱re ut mi-oc e̱c'a'ux xbaneb. Cheq'uehak ban xlok'al li Ka̱cua' Jesucristo chi anchal e̱ch'o̱l ut chek'axtesihak e̱rib sa' ruk'. Chenauhak xsumenquil li te'raj patz'oc e̱re chirix le̱ pa̱ba̱l. Ac cua̱nk sa' le̱ ch'o̱l c'a'ru te̱sume cui' ut chesumehakeb sa' xya̱lal ut sa' tu̱lanil. Chexcua̱nk sa' xya̱lal ut me̱ba̱nu chic li ma̱usilal re nak ma̱c'a' ta̱ch'i'ch'i'i̱nk e̱re sa' le̱ c'a'ux. Usta cha̱bil nequeba̱nu xban nak nequepa̱b li Cristo, abanan cuan li neque'a̱tinac che̱rix. Eb a'an xuta̱nal te'e̱lk xban nak neque'k'aban. Cui li Dios naraj nak te̱c'ul li raylal chi ma̱c'a' e̱ma̱c, k'axal us nak te̱c'ul li raylal chi ma̱c'a' e̱ma̱c chiru nak te̱c'ul li raylal riq'uin xba̱nunquil li ma̱usilal. Li Cristo quixc'ul ajcui' li raylal chi ma̱c'a' xma̱c. A'an ti̱c xch'o̱l, abanan quicamsi̱c re xtojbal rix lix ma̱queb li inc'a' useb xna'leb. Jun sut ajcui' quicam ut riq'uin a'an quitz'akloc ru. Ut xban xcamic li Jesucristo naru toxcol li Dios. Ya̱l nak que'xcamsi li Cristo, abanan inc'a' quicam lix musik'. Co̱ ban chi a̱tinac riq'uineb li musik'ej li cuanqueb chi tz'aptz'o. A'aneb li inc'a' que'pa̱ban chak chiru li Dios junxil. Li Dios riq'uin xnimal xcuyum quiroybeni nak te'pa̱ba̱nk, abanan inc'a' que'pa̱ban. A'an quic'ulman sa' eb li cutan nak laj Noé yo̱ chixyi̱banquil li nimla jucub cab. Inc'a' li que'pa̱ban ut que'oc chi sa' li jucub cab. Cuakxakibeb ajcui' que'cole' chiru li but'i ha'. Chixjunileb li jun ch'o̱l chic quilaje'cam. Li but'i ha' a'an retalil li cubi ha' colbilex cui' anakcuan. Li cubi ha' a'an ma̱cua' re risinquil lix tz'ajnil li katibel. Cuan ban xya̱lal. A'an retalil nak cuybil sachbil chic li kama̱c ut nakatz'a̱ma chiru li Dios nak cha̱bilak li kac'a'ux. Colbilo xban nak quicuacli cui'chic chi yo'yo li Jesucristo. Li Jesucristo a'an quitake' sa' choxa ut anakcuan cuan sa' xnim uk' li Dios acuabej xban nak k'axal nim lix cuanquil. Li Cristo cuan xcuanquil sa' xbe̱neb li ángel ut cuan ajcui' xcuanquil sa' xbe̱neb chixjunileb li musik'ej li cuanqueb xcuanquil. Primera Pedro capítulo 4. Li Cristo quixc'ul li raylal ut quirec'a tz'akal li raylal sa' kac'aba' la'o. Jo'can nak chiqak'e ajcui' kach'o̱l la'o chixcuybal li raylal. Jultikaq eere nak ma̱c'a' chic xcuanquil li ma̱c sa' xbe̱neb li neque'xcuy li raylal chi ma̱c'a' xma̱queb. Ut jarub cutan chic toj yo'yo'kex cheba̱nuhak li c'a'ru naraj li Dios ut inc'a' chic yo'kex chixba̱nunquil li c'a'ru querahi chak ru junxil. Tz'akal taxak li ma̱c li xeba̱nu chak. Xeba̱nu jo' neque'xba̱nu li inc'a' neque'pa̱ban chiru li Dios. Junxil nasemsot le̱ ch'o̱l riq'uin li jo' ma̱jo'il na'leb. Xeba̱nu chak li cala̱c ut li nink'eic. Xeba̱nu chak li numcuac, numuc'ac. Ut xeba̱nu ajcui' li tz'ekbe̱talil laj na'leb. Xuta̱nal xeba̱nu chak junxil nak xenima chak ruheb li yi̱banbil Dios. A'ut anakcuan eb li maji' neque'pa̱ban neque'sach xch'o̱leb cherilbal. Neque'xq'ue retal nak ma̱cua'ex chic jun sa' xya̱nkeb chixba̱nunquil li ma̱usilal ut xban a'an nequexhobe'. A'ban mokon eb laj hobonel tento nak te'xk'axtesi xcuent chiru li Dios riq'uin li c'a'ru quilaje'xba̱nu chak. Li Dios, a'an li ta̱rakok a̱tin sa' xbe̱neb li yo'yo̱queb jo'eb ajcui' li camenakeb. A'an rajbal nak quich'oloba̱c xya̱lal chiruheb li tenamit. Quirakman a̱tin chirixeb ut eb a'an que'cam jo' nak telaje'ca̱mk chixjunileb li cristian. Chixjunileb li que'pa̱ban chiru li Dios, usta quilaje'cam, lix musik'eb yo'yo̱queb jo' nak yo'yo li Dios. Li roso'jic li ruchich'och' ta̱se̱ba̱nk chak. Jo'can nak aj ajak e̱ru ut cheq'uehak e̱ch'o̱l chi tijoc. Li c'a'ru tento te̱ba̱nu, a'an xra̱bal e̱rib chiribil e̱rib ut chi anchal e̱ch'o̱l. Ut xban nak nequera e̱rib cheribil e̱rib, nequecuy ajcui' e̱ma̱c chiribil e̱rib. Chexq'uehok kochochnal cheribil e̱rib chi sa sa' e̱ch'o̱l. Chikajunilo jalan jala̱nk li c'a'ru ta̱ru̱k takaba̱nu. Ak kama̱tan kama̱tan q'uebil ke chikaju̱nkal xban li Dios. Tento nak takatenk'a li kas ki̱tz'in riq'uin li c'a'ru nocoru chixba̱nunquil re nak inc'a' ta̱cana̱k chi ma̱c'a' rajbal li ma̱tan q'uebil ke xban li Dios. Cui ani cuan xma̱tan chi a̱tinac, chixyehak ra̱tin li Dios. Cui ani naraj c'anjelac, chi c'anjelak a' yal chanru lix cacuilal q'uebil re xban li Dios. Riq'uin chixjunil li c'a'ak re ru ta̱uxma̱nk, nimanbilak taxak xc'aba' li Dios sa' xc'aba' li Jesucristo. A'an laj e̱chal re li nimajcual cuanquilal ut lok'oninbilak taxak chi junelic k'e cutan jo'can taxak. Ex inherman, misach e̱ch'o̱l nak ta̱cha̱lk li ra̱xic' sa' e̱be̱n. Chanchan li xam nak nachal sa' e̱be̱n re xyalbal rix le̱ pa̱bal. Me̱c'oxla nak ca'ajcui' la̱ex yo̱quex chi c'uluc re. Chisaho'k ban sa' e̱ch'o̱l nak yo̱quex chi c'uluc raylal jo' quixc'ul li Cristo, xban nak yo̱quex chi tz'ako̱nk riq'uin li raylal li quixc'ul a'an. Ta̱cuulak xk'ehil nak li Jesucristo tixc'utbesi lix nimal xlok'al ut la̱ex k'axal cui'chic ta̱saho'k sa' e̱ch'o̱l. Us xak e̱re cui texhobek' xban nak nequepa̱b li Cristo. A'an retalil nak lix musik' li Dios cuan e̱riq'uin ut a'an li k'axal lok'. Relic chi ya̱l nak tz'ekta̱nanbil li Dios xbaneb li neque'oboc e̱re, abanan chiru la̱ex k'axal lok' ut nim xcuanquil. Cheq'uehak retal, mexma̱cob, xuta̱nal chok e̱re nak te̱c'ul junak raylal xban elk'ac, malaj ut xban li kamsink, malaj ut xban li yo'obank ch'a'ajquilal sa' xya̱nkeb le̱ ras e̱ri̱tz'in, malaj ut xban xba̱nunquil c'a'ak chic re ru inc'a' us. Cui ut nequec'ul raylal xban nak nequepa̱b li Cristo, a'an moco xuta̱nal ta. Chenima̱k ban xlok'al li Dios xban nak la̱ex chic ralal xc'ajol. Cuulac re xk'ehil li rakoc a̱tin. Ta̱ticla̱k kiq'uin la̱o, li ralal xc'ajol li Dios. Tento nak ta̱rakek a̱tin sa' kabe̱n la̱o aj pa̱banel ut ta̱rakek ajcui' a̱tin sa' xbe̱neb li inc'a' neque'xpa̱b li Dios. Abanan k'axal numtajenak cui'chic li raylal te'xc'ul eb a'an. Jo'can tz'i̱banbil chak retalil sa' li Santil Hu. Cui li ti̱c xch'o̱l elajic ta̱colek', ma toja' ta chic junak laj ma̱c inc'a' elajic ta̱colek'. La̱ex li yo̱quex chixc'ulbal li raylal jo' naraj li Dios. Cheq'uehak taxak e̱ch'o̱l chixba̱nunquil li cha̱bilal. Chik'axtesihak e̱rib sa' ruk' li Dios. A'an li quiyo'obtesin ke ut ma̱jok'e ta̱paltok chiku. Primera Pedro capítulo 5. Ut anaqwan tinye cuib oxibaq li aatin reheb laj k'amol b'e sa' eeyanq laa'ex aj paab'anel. Laa'in ajwi' rochb'een chi k'amok b'e ut kiwil tz'aqal naq li Cristo kixk'ul raylal. Laa'in tintz'aqonq ajwi' jo' naq laa'ex textz'aqonq sa' lix nimal xloq'al li taak'utb'esiiq. Laa'ex laj k'amol b'e tintz'aama cheru naq teek'e eech'ool chirilb'aleb li ralal xk'ajol li Dios, jo' naq laj ilol xul narileb li xul chi anchal xch'ool. Teek'e eech'ool chixch'olaninkileb laj paab'anel li q'axtesinb'il eere xb'aan li Dios chi maawa' minb'il eeru. Teeb'aanu b'an chi anchal eech'ool, meeb'aanu yal xb'aan xrahinkil ru lee tojb'al, cheb'aanu b'an xb'aan naq teeraj k'anjelak chiru li Dios. Meetaqlaheb sa' josq'il li q'axtesinb'ileb eere, teetaqlaheb b'an sa' xyaalal, chaab'ilaqex chiruheb re naq te'ril lee chaab'ilal. Li Jesucristo a'an tz'aqal laj ilol qe, cui nakach'olaniheb chi us li q'axtesinb'ileb qe. Li Jesucristo tixk'e qaq'ajkamunkil naq tol'elq cui'chic. Li qaq'ajkamunkil a'an inc'a' nalaj inc'a' na'oso' ut totz'aqonq ajwi' rik'in lix nimal xloq'al. Ut anaqwan, ex herman, Tinye wiib' oxib'aq aatin eere laa'ex li toj sajex. Chex'ab'inq chiruheb' li neke'k'amok b'e sa' eeyanq. Meenimob'resi eerib' cherib'il eerib'. Chetenq'a b'an eerib' cherib'il eerib' chejunilex jo' tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu. Li Dios naxtz'e'kta̱naheb li k'etk'eteb ut naxba̱nu usilal reheb li neque'xcubsi ribeb. Checubsi bi e̱cuanquil chiru li Dios li k'axal nim xcuanquil, re nak li Dios tixnimobresi le̱ cuanquil nak tixtau xk'ehil. Checanabak sa' ruk' li Dios chixjunil li k'a'ak re ru yo e̱c'a'ux chirix xb'aan nak li Dios naxq'ue xch'o̱l cherix la̱ex. Chicua̱nk e̱na'leb re xcolbal e̱rib chiru laj tza, xb'aan nak laj tza yo chixsic'bal ani ta̱ra̱le. Laj tza a'an chanchan li cakcoj cam re xban xtz'ocajic ut yo chixsutinquil rib yalak bar re xsic'bal ani tixcamsi re tixtiu. Me̱q'ue rib chi a̱le̱c xban laj tza. Cauak ban e̱ch'o̱l sa' le̱ pa̱ba̱l. Mich'ina e̱ch'o̱l nak ta̱cha̱lk junak raylal sa' e̱be̱n. Nequenau nak ma̱cua' ca'ajcui' la̱ex yo̱quex chi c'uluc raylal. Jo'can ajcui' neque'xc'ul le̱ rech aj pa̱banelil yalak bar jun sut sa' ruchich'och'. La̱ex te̱c'ul li raylal, cuyomak cuan ca'ch'inak xban nak chi se̱b ajcui' nocoxtenk'a li Dios. A'an ta̱tz'akobresin e̱ru. A'an ta̱tenk'a̱nk e̱re re nak inc'a' ta̱ch'ina̱nk e̱ch'o̱l. Tixq'ue ban xcacuil e̱ch'o̱l li Dios li naq'uehoc ke li usilal. A'an quibokok ke chi tz'ako̱nc riq'uin lix nimal xlok'al sa' choxa kochben li Cristo. A'an taxak chinima̱k xcuanquil chi junelic k'e cutan. Jo'can taxak. Laj Silvano, a'an jun tz'akal aj pa̱banel. A'an ta̱c'amok re li hu a'in xintz'i̱ba chok e̱re. Moco q'ui ta li a̱tin xintz'i̱ba e̱re riq'uin li a̱tin a'in yo̱quin chixq'uebal e̱na'leb. Xinch'olob xya̱lal che̱ru chanru li rusilal li Dios. A'in taxak chiq'uehok xcacuil e̱ch'o̱l. Eb laj pa̱banel li cuanqueb Babilonia neque'xtakla xsahil e̱ch'o̱l. Eb a'an sic'bil ajcui' ruheb xban li Dios jo' la̱ex. Naxtakla ajcui' xsahil e̱ch'o̱l laj Marcos li ninra jo' cualal. Cheq'uehak xsahil e̱ch'o̱l cheribil e̱rib riq'uin santil utz'uc xban nak nequera e̱rib. Chicua̱nk taxak li tuktu̱quil usilal e̱riq'uin xban nak la̱ex chic ralal xc'ajol li Cristo. Jo'can taxak.